Friends song, phaidi norokno ang tini relationship ni cherai sikla sikli ni relationship ni related kaisa story tubui phaikha ba obo kaisa motivational story bo hinui uansuk mano norok hinkhe khe phaidi tini o video no start khai tongo. Aboni swkang norokno ang request khaio ani channel no tabuk phano subscribe khaiya kho hinkhe khai ridi, tamoni bagwi hinkhe 60% borokno ani je subscriber rok borok subscribe to khai narwkjak, but tei 40% borok rok ano tabuk phano subscribe khaiya kho ani video nai phano. Friends song, norok nugui mankha na je relationship o tamo wnglai, je borok future ni bagwi uansuk laio, relationship o phaikha kheno kaijaknani bagwi uansuk lai paio, borokni mind o abono phaio. But norok saui da manbai je cherai rok 8 o porinai, 6 o porinai, borok o relationship o phaimani logi logi amo hai uansukmani chama da kwlai chaya. Ani mote le chaya, tamoni bagwi hinkhe hwnkhe borok je 6, 7, 8 o porinai borok buma buphani yak romwi thangnani school o ni time, a time o jodi no bwrwi hamjaknani, chwla hamjaknani time wngwi thango hinkhe hwnkhe abo kaisa hamya. Ang norokno relationship o ta phaidi hinya, norokno ang abo se sana naio je time o norok pora suna khainani time, buma buphani yak romwi himnani time, o time o norok jodi no pora suna lekha pora rok khaya hinkhe hwnkhe buma buphani yak romwi thangya hinkhe bwrwi hamjaknani, chwla hamjaknani hinkhe khe amtwi hai uansuk laio hinkhe norok kisisa uansugwi naidi mokol mukumbui tabuk je future choli tongo, phai tongo future 2021 choli tongo, tabukni time o se amo hai wnglaio hinkhe hwnkhe next generation o norok tamo khainai uansugwi da manbai, norokni bwsarok tamo khainai uansugwi da manbai. Ang o video no kebono target khaya, abono sao norokno, but ang je kubui kok, future ni kok obo se sao, aboni bagwi sao kaisa relationship o phainani kaisa time tongo, ulo agi kaisa time tongmani je bui college o kayasa relationship o se thangya, but tabuk 9 o kakhang kheno norok khanai mankhana line wngwi thanglaio, but tabuk abo bo kwrwi kha, tabuk le bui 5, 4, 6 class o kakhang kheno relationship o phaio, but abo kisa phano chaya. Ang ani mokol bai se nugui ani nok gana o se tongo je 6 o porinai bwrwi se kaijagwi thango, abo belai kheno chaya. Ang le kisa phano support khaya. Friends song, norokno sana muchungo ani o video ni twi norok bo amo haino stop khaidi, kaisa relationship o phainani kaisa timing tongo, a time o phaidi, swkang future swnamdi, amsukno sana muchungo ang ani o video ni twi hinkhe. Friends song, ani kokthai rokno chajakya hinkhe hwnkhe ano nakardi, tini ni video kisisa short wngwi thangsinai hinkhe hambai, tini ni bagwi aswkno, love you family member.